TV. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Na 7 sya mũthenya, na ũmũnthĩ nĩ Wakatano wa matukũ 27. Nĩna wĩkwatyo kana mũthenya waku ũendee kwĩthĩwa wĩ wa kwaĩla, na nĩna ũthokya, na ĩngĩ nĩna ũkethya na ndiũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Carol. Ya. Tũlwa mũtĩ kumana na ĩtambya ya kũvow'a kwa inoonanasya Wakatatũ mũvĩtu ĩnaendeeye nthĩ ya Kenya. Aineena mũsyĩnĩ wa Masaku, kĩvĩla wa kyama kya KANU ũvongenĩ wa Masaku Thuva, kana nĩweanania ĩtambya yĩĩ na ũkoloni na ta yĩvĩtĩtwe nĩ ĩvinda. Ĩngĩ Thuva nĩwendekethya maovisa ma volisi matũngwe momanyĩsyonĩ nĩ kana mavundĩw'e ũndũ wa kũthũkũmana ĩvindanĩ ya mĩatĩanĩo. Ayasya aingĩ moo meonekana. Nĩngwenda ũneena ta chairman wa KANU Masaku. Ĩla kũnaĩ maandamano, nĩtũnoonie ayumbe maineenea ũvoo wa maganzeti, ũvoo wa media. Na nĩngũkũlya, media yĩekanwe nayo ĩthũkũme wĩa wayo, nũndũ ta keka ti media, tũimanya kĩla kĩnaendeeye kĩla kona ya Kenya. Na ĩla mekwasya mathangũ tũokota, kwĩ andũ ala maũditiaa syĩndũ syamina ũneenwa, kĩndũ kĩla kĩthũku kĩiandĩkawa. Lakini ĩla mekũandĩka, nĩmeũtũtavya kĩla tũkamanya kĩla kĩndũ. Ĩla manavingie stations imwe, tũinoonie ũndũ kũnaendeeye Ilovi. Tũkona ũndũ asikalĩ manekaa. Kwĩ asikalĩ noonaa maithũkũma nesa, makathũkĩa raia. Lakini kwĩ angĩ ndesĩ nĩ ma mũthemba mwaũ, nĩmo manaetae thĩna, kũsokosa andũ. Nomo manasokosaa. Lakini tũnoonaa asikalĩ amwe ta ma Thika Road, tũinoonaa maiathũkĩa andũ raia ĩvĩtĩte nesa. Na tũinoona fuyo. Lakini kwĩ angĩ mena kĩndũ kĩngĩ ngoonĩ syoo, ũkesa kwĩthĩa ti wĩa meũthũkũma wa volisi. Kwoou nĩngũkũlya mũnene wa volisi, asikalĩ ala mateũmanya ũndũ meũthũkũma, matũngwe refresher course Kĩganjo. Nĩkw'o tene mũndũ wa volisi athũkũma myaka 2 atũngawa refresher course, akaseũvw'a akili nĩ kenda amanye ũthũkũma. Nao serikali, ethwa nĩ polisi me wĩanĩ ta ĩvinda ya riot, maeke kwĩkĩa andũ ngũa sya raia. Nĩtwĩsĩ kwĩ special andũ mekĩaa ngũa sya raia, lakini ĩvinda yĩla kwĩ maandamano, tafadhali, serikali yĩeke andũ mekĩe uniform, nĩ kenda ũkethĩa mwananchi nũkũtambũa ũũ nĩ mũsikalĩ. Nũndũ ta ĩla ĩvinda yĩngĩ tũnoonie asikalĩ me ĩtina wa andũ angĩ makuĩte nzũma. Yu tũinamanyaa andũ aa nĩ ma special branch kana andũ aa nĩ ma CID, lakini mangosetwe nĩ polisi. Yu tũkamanya ata? Andũ asu timo meananga nthĩ ĩno. Mũsyaĩĩsya mwendwa, tũyĩtwa ũekeo nũndũ wa kathĩna kau, ĩndĩ maũvoo asu maikonetye silikalĩ o kũendeea kũtũlwa mũtĩ nũndũ wa kũvingwa kwa isese imwe sya TV na redio ila ĩndĩ inavingĩtwe ĩvindanĩ yĩla manoonanasya mĩatĩanĩo ũndũ yĩendee va nthĩ ya Kenya. Na ĩndĩ mũndũ wĩ Peter Thuva, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa wa kyama kya KANU vaa Masakũ, ĩndĩ wasya kana maovisa asu nĩmaĩlĩte kwĩthĩwa makĩtũngwa maũvundĩsyonĩ nĩ kenda mamanyĩw'e ũndũ wa kwĩtha maithũkũma ĩvindanĩ ya mĩatĩanĩo. Na ĩndĩ nĩwakonya silikalĩ kana kĩu maneekie nĩ maũndũ ma ũkoloni, na ĩndĩ ta kĩtaĩlĩte vaa nthĩ ya Kenya. Tũisonga na mbee no maũvoo makonetye mĩatĩanĩo, vala ngavana wa Embu Cecily Mbarire wamũtũla mũtĩ ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua kwa kwĩthĩwa anavangĩthĩtye nduuthĩ ila inakũsĩĩwe taũninĩ wa Embu Wakatatũ mũvĩtu ĩvindanĩ ya mĩatĩanĩo na kũtuma malĩ ya mwene nthĩ yanangwa. Aineena ĩtina wa kũthũima maviasala na malĩ ya silikalĩ ĩla ĩnanangiwe mĩatĩanĩonĩ ya Gen Z, Mbarire nĩwaelesya kana Gachagua nĩwe ũnavangĩthĩtye na akatetheesya amũika kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ĩsu. Ĩngĩ, Mbarire ateũkĩa kĩndũ nĩwamũkonia Gachagua nthĩnĩ wa wanangĩko ũla watwaĩĩw'e nĩ mũika wa Gen Z mwakanĩ mũvĩtu na mwakanĩ ũũ. And I will tell you, and I do not care how strong you may be, but you will not intimidate me anymore. And I will not stay silent, Rigathi Gachagua. Kama wewe ni Mungu, take my life today. The worst that can happen to me is for me to die, and you only die once, Rigathi Gachagua. You cannot turn Embu into a battlefield. You cannot claim to like the people of Embu and love the people of Embu and punish them at the same time. Hiyo supermarket ambayo imeharibiwa jana ni supermarket imeajiri watu wa Embu. Whether they may be wa Embu, wa Kikuyu, wa Kamba, they are people of Embu County. Who is suffering today? Is it your son who is suffering, or those who have lost their jobs today? Why do you think you can get power through the back door, Rigathi Gachagua? Why do you think that those of us who refuse to listen to you do not matter, that it is either your way or no way? Kwani hatuna fikra sisi ya kufikiria what is good for our people? Wewe tu ndio unajua. Then you come here, you use local leaders, unachukua Mukunji, amekuwa your spanner boy. Yeye ndiye anapanga kila kitu. Yeye ndiye anapanga hii mambo yote, ni yeye. And let him not threaten me. Let him not threaten me. And I have this to tell Mheshimiwa Mukunji. My friend, you've only been in politics for 3 years. I have been in politics for 23 years, and I want to tell you, the path you're taking is path to self-destruction. Unaharibiwa hapa na Rigathi, unafikiria anakutumia vizuri, ilhali he's just spoiling you. And I want to tell you, I have never seen any leader in Embu, even those that were before me, do the kind of things you are doing to the people of Embu in the name of getting power. You cannot be governor by how much destruction you give to your people. You can only be governor by the issues you raise on behalf of your people. Tũilekany'a na maũvoo asu, mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa myako na nyũmba Charles Hinga eweta oyu silikalĩ ĩkolanasya mbee wa bilioni 1 ta ndĩvi sya kĩla mwei kuma ĩkalinĩ, myakonĩ na nyũmbanĩ sya silikalĩ. Hinga avikĩte mbee wa nzama ya mbunge ya wĩki wa masavu ma mbesa sya mwene nthĩ, PAC. Eweta ũthwii ũũ nĩ savalĩ 10 ũla mũvĩa ũũ wakolanasya atw'ĩka PS ĩvindanĩ ya mbee 2018 silikalĩnĩ mbĩtu ya Jubilee. Eweta kwongela kwa ndĩvi ii, kana kwongeleka kwa ndĩvi ii kumanĩtwe na syĩndũ mbingĩ. Kĩnene no kũĩkĩĩthya ndĩvi ii syĩvũa kwĩsĩla nzĩa ya matukũ aa ya mũtandao, o ũndũ ũmwe na kwongeleka kwa ene nthĩ ala me ungu wa walan'yo wa silikalĩ wa nyũmba sya, kana nyũmba sya thooa mũnini sya affordable housing. Because accounting officer is not the one who sets the We are in an era of digitalization, and government has been talking about digitalization, and we talk about so many functions that have been digitalized and put into eCitizen. Why would the State Department continue relying on other entities when it itself can actually digitalize that process of rent collection and collect its own revenue directly, so that when the query today is asked, then we have a proper record that, yes, they have a system, and in this system they were able to collect this, they were not able to collect this, and these are the measures they have put in place to try and collect this money. We have digitized. We are on e-Citizen. And the digitization has actually helped us, all those who owe us money, and actually they wanted to pay, but there was no mechanism of paying because it was a check-off system, okay, now are able to pay. So we've started to do a bit of recovery. Chair, when I became PS in 2018, we were collecting 129 million shillings. That's how, and our estate, it's not that it has increased, but I'm collecting over a billion now. Okay, so there have been measures. We are not where we want to be, but certainly, Chair, to collect almost 10 times what we've been collecting over a period of time, and it doesn't mean that we have built more houses. In fact, we have reduced our estate because we've been on the affordable housing, we are demolishing, but we are collecting more. It would also be good to know, to have a list of which counties and, you know, the number of units or houses per county that you have contestation about or that they claim that it's theirs. You have very good vision, ideas of how to improve the revenue, but it can't be in perpetuity. So if you could give us timelines of what you intend to do, of when. So that when we are doing the report, we can give you some recommendations that can help you recover this remittance. I wish to state that several estates, houses under inventory have been boarded to pave way for the affordable housing program. Others have been converted to offices and for use by government agencies, while others have been boarded to pave way for construction of hospitals. In order to ensure that the depleted stock is replenished over time, the State Department has committed to set aside 10% of the houses constructed under the affordable housing program for rental purposes. It is true that 1,501 houses have been irregularly alienated by private developers. This further depletes the available stock. To address this challenge, the department has severally sought the help of the Ethics and Anti-Corruption Commission, EACC, to recover these alienated properties. As a result of this effort and collaboration, many alienated properties have been recovered, titles cancelled, and ownership returned to the government. Kũthanthaw'a kwa silanga wa Tivui kũyĩ Nzũkĩnĩ Kalakala Masinga kauntinĩ ya Masakũ nĩkũwetiwe ta ũunĩko mũnene kwĩ ndũa ĩno, na vala kĩw'ũ kya silanga ũũ kĩũtũmĩka nĩmanĩ na mĩsyĩnĩ. Mũlati ũũ ũla nĩ wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩwakathĩĩwa vanene nĩ MCA wa kĩsio kĩĩ Stephen Nzue Mwanthi, vala waweta kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyovete kavyũ kũlĩ kũĩkĩĩthya mwene nthĩ nĩweethĩwa na kĩw'ũ kya kwĩana. Ĩngĩ Mwanthi nĩwatũla mũtĩ andũ ala methĩĩtwe maivũa mũlati ũũ. Ĩtetha na mũthenya mũseo, vala tetha tĩendee na mũvango wa kwĩnza silanga wa vaa Tivui. Tivui yĩ Nzũkĩnĩ sub-location ya Kalakala ward. Ĩla tĩendee kwĩnzĩwa nĩ silikalĩ ya Masakũ, ĩtongoew'e nĩ ngavana Wavinya, na ithyĩ ĩteew'a mũyo nũndũ ũũ nĩ silanga ũkwata kĩsio kĩnene. Wasya vaya ĩtina nũĩthĩa kana yo kasilanga kanini watwĩnzĩĩte kĩndũ myaka ĩlĩ mĩthelu alika kĩvĩlanĩ ũũ, na yu nĩũkie kũ expand kenda wĩthĩe community ĩla ĩ vaa yonthe nĩyatetheka na kĩw'ũ kĩĩ. Nĩmatethekaa andũ kuma ũtũi wa Wendano, Kalaanĩ, Kĩtunenĩ, vaa Tivui. Kũu nĩ silanga wĩtha wĩ na wĩa, wĩtetheesya mwene nthĩ mũno. Na nĩ silanga wamina kwĩnzwa, nũĩkĩwe ĩla yĩtawa water sump. Vaa kĩw'ũnĩ nthĩnĩ, tĩĩkĩa solar na matangi elevated ĩũlũ, kenda wĩthĩe one kĩw'ũ no kĩnyuwe kuma ũtũinĩ. Nĩ kũtethya andũ ma kũũ vyũ. Kĩndũ kya mbee, twĩ na thĩna mwingĩ mũno wa kĩw'ũ. Na kĩla kĩvo so far, kumĩla kyenziwe ĩla kĩaĩsye ũthela, yĩmini kĩĩ yamina kũilanjiwa ũũ, yĩthwa yĩna volume mbĩanu mũno ya kũtethya mpaka ĩvinda yĩ vaasa yũkĩte. Ithyĩ twĩ na ũtanu na twĩtũnga shukrani kwa ngavana witũ, ũla nĩ Madam Wavinya Ndeti. Twĩenda ũtũngĩa silikalĩ witũ mũvea mwingĩ mũno nũndũ wa kwona ĩtambya yu mosete. Mũvea mwingĩ mũno twĩenda ũtũnga kwa Ngai nũndũ wa ũmaveveea methwe na ũndũ wa ũtũtethya ũu methĩĩtwe naw'o. Kuma Madam Wavinya alika, ithyĩ nĩtwonete change kingĩ mũno. Syĩw'ũ nĩtũkomanĩte nasyo, tũnethaa na mwoo mwingĩ mũno wa kĩw'ũ, na nĩtwona aendee na ũtumĩlĩlya kĩw'ũ kũu kwitũ. Atetheanĩtye na mheshimiwa wa kĩsio kĩĩ kitũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kũthi ũthyũmũonĩ vanini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Nthĩ ĩno ve andũ mawonie, ũkesĩla kyandanĩ kya kyuu kya kĩkw'ũ, ũkailitwe nĩ maisha, ũkona nthĩ ta yathela. Neekĩie saii syĩndũ 38 ila ikangwata. Neekĩwa mũthungo. 38. 38 consequences. And the 38th consequence was death. Te ve Nissan ĩngĩ yũkĩte. Wa? Na kwa bahati mbaya kwa yĩthĩa kũũ kwa Nissan ĩĩ yũkĩte. Na ĩsĩ nĩĩsembete. Ĩĩ. Kwatilwa vau kwa vau. Kũũ kwathi ũtee, nakwa nathi ũtee. Ũkavinyĩĩwa, ũkathiwa ũkavinya ta nganũ, ũkasisya mbee, ũkalea kwona kyeni, ĩndĩ mũthenya ũmwe ũkakwata ũkũsĩ. Ve ngewa sya andũ mesĩlile kĩvindunĩ, kĩvindu matonaa mbee, ĩndĩ malea kũkw'a ngoo, na mũthya kweethĩwa kyeni na ũtanu. Awethĩa na mwĩ mbau, ndwakwata ũmwe. Na ĩmwe fresh, kana nĩ mĩkũũ? Very fresh. Mũsengy'o ũndũ ũmwe. Ĩĩ. Waĩle ũmbĩa congratulations ndwĩ kũũ kũmwe. Oyu mũndũ ambĩte pressure syake na ilo syathũkĩa ũla mũndũ athũkĩa mũsuvyo. Kĩlungunĩ kya Verovero Show, kĩla kĩkakũkĩa kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, tũkakũetea ngewa ii kũkwĩkĩa vinya, kũũnenga wĩkwatyo wa w'o, kana ona wesĩla mwakinĩ, no kuma wĩkenga ta thaavu. Vaa ũkakomana na mwene nthĩ taku wesĩlile thĩnanĩ ũtathimĩka, ĩndĩ yu ena ũkũsĩ, ngũmbaũ, atongoi, atanĩthya na atandĩthya makũnĩte maũndũ ma kũtũmĩka ta ngelekany'o, ala malĩle kũkw'a ngoo, ũkasoma, ũkatana, na kũmanya kana wĩ na ũtonyi wa kũvĩndũa na kwaĩlya thayũ waku nũndũ ndwĩkw'a ngoo. Kĩlungu kya Verovero Show nĩ kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, wĩ nake Veronica Syombua Willy, va Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnyw'a nĩ mwĩĩ kwa ĩvinda yĩasa na ũmanthĩte ũiiti na ndwakwata? Ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Mount Everest Nutritional Clinics nĩtũũthĩnĩkĩa mowau ta mũtambũko, ulcers, pressure, sukalĩ, mathĩna ma mbio, kũkũnwa nĩ ngoo, mathĩna ma aka kũkosa mwana, vinya wa mũndũũme kana low libido, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. No ũkwatĩanĩe na matakĩtalĩ na ataalamu kwa kũthokea maovisi maitũ. Masaku nĩ kĩla mũthenya Mulu Mutisya Gardens, nyũmbanĩ ya Superstar Building, ngolovanĩ ya mbee. Ilovi no ta ũu, kĩla mũthenya lelũnĩ wa Latema Road, Lois Plaza, kũsianĩsya na Maximum Miracle Center. Meru no kĩla mũthenya Sarah Plaza, kũsianĩsya na stage nene. Wa kwambĩlĩlya, nĩtwĩthĩawa Matuu, New Thika Lodge, wa kelĩ, Tala, nĩ Nthoki House, wa katatũ, nĩ Emali Kindu Mall kwa PC, wa kana, nĩ Kibwezi PCA Hall, wa katano, nĩ Wote, Morning Glory Hotel, o ĩngĩ Thika Rwambogo Hotel, na wa katano o ũsu, nĩtwĩthĩawa Embu Morning Glory Plaza, ngolovanĩ ya mbee, vakuvĩ na vengi wa KCB, na wa thanthatũ nĩ Mombasa City Food, vakuvĩ na vengi wa KCB. Kwa maũvoo mbeange, neena na Doctor Munywa kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0710 65 65 65, kana 0733 28 28 49. Lilikana, walea kũtũmĩa lĩu waku nesa ta ndawa, ũkatũmĩa ndawa ta lĩu waku. Mount Everest Nutritional Clinics, kwa ũiiti mũseo. Ũvanga wĩsandaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. Ndio wĩsĩ. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ ĩmwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo, ko matawĩw'ie nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo, ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya ĩsu wĩthawa mbĩtĩsye kota, ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani ko yĩkĩawa mindonĩ? Ona ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ. Kwei mbesa syakwa ii. Wĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 16 mwei wa 6 twĩ Makĩndũ New Sky Go Shops, kũthengeanĩa na Police Post, kũthengeanĩa na Total Petrol Station, lelũnĩ wa kũthi Wote. Wa kelĩ matukũ 7 twĩ Tala, kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 8 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 9 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54, kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 20 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Rafi Supermarket, kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 21 twĩ Ilovi Mũlolongo, kũthengeana na 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya nĩ kenda tũsonge na mbee. Silikalĩ nĩyanengane ũkany'o kwĩ contractors ala methĩĩtwe mayosa mĩlati mingĩ ya silikalĩ na mayema kũthũkũma ĩvindanĩ yĩla yaĩlĩte. Aineena mũnini wa mũnene wa athũkũmi silikalĩnĩ nene Eliud Owalo, ĩngĩ nĩwakany'a ala mekwosa mawĩa aa matatonya kũmatethya, na kĩĩ kĩituma mĩlati ĩtathela ĩvindanĩ yaĩlu. Aithingĩlĩĩla kana mĩtuo ĩĩ nĩĩtulasya ũthũkũmi wa silikalĩ, na ayĩelesya mayĩtĩkĩla ũthũkũmi wa silikalĩ kwovawa nĩ contractors matenda kũthũkũma. Generally, we are also witnessing a situation where a number of contractors are taking up more government projects than they can implement at the same time. We want to caution contractors to only bid for a number of projects which they can adequately implement based on their technical and otherwise capacity. If any contractor takes up government projects, yeah, which their capacity cannot absorb, we will recommend those contractors for blacklisting, because we don't want a situation where government funds are tied up. You are aware that we have to implement government projects within a given budgetary cycle. If we have a contractor delaying a government project, that in effect also interferes with the absorption, the project absorption rate, the absorption rate in terms from a finance perspective. So we want to caution contractors to only bid for the requisite number of projects, those projects they are sure that they can implement. If a contractor takes up more projects, they go out of their way, they bid for so many government projects, they quote low, yeah, they win many projects, and then when it comes to implementation, there's a challenge. And deliberately and knowingly, they know they don't have the capacity. So we are going to recommend such contractors for blacklisting. We cannot continue like that. Twĩlika mũtongoi mathaũnĩ, timu wa Gor Mahia ũkathaũka na timu wa Nairobi United kũmantha kĩkombe kya Mozzart Bet nthĩnĩ wa ĩthaũ ya Mozzart Bet Cup Finals wa kyumwa ũkĩte kĩwanzanĩ kya Ulinzi Sports Complex. Mathaũ aa mavanĩĩwe kũthaũkwa kwambĩĩa mwendonĩ wa saa 9 kũituka. We are pleased to confirm that the final of the Mozzart Bet Cup will be played this Sunday, 27 June, at the Ulinzi Complex. The kickoff is scheduled for 3 p.m. The third place playoff between Murang'a Seals and Mara Sugar will start at 12 p.m. This final brings together Gor Mahia and Nairobi United, two sides that have worked hard their way through a tough and competitive tournament. Motivation tuko nayo pia ni kuinua hiyo kikombe, juu tunajua hiyo ni direct ticket. Yeah, so it's the feeling siwezi explain vile iko, because it's an achievement being here. These boys have told us, if we are gonna play the cup, we want it to be ours, and we are owning it. So I think the boys' mentality is already set, that they're winning. Yes, we lost our last match. I think it was the atmosphere. We're already comfortable that we've already won the league. But for me, I think that was a very long mentality and something that needed to change as quickly as possible. I think at the moment we are really good. I think the injuries that I've had, most of them have recovered, and we have a full squad. Maybe apart from one or two players who've been nursing injury before that game, but the rest are very much okay and ready to play the final. Our fans deserved better because the expectation was that we win both cups, and now that Police already won the league, so we have to give a good fight come Sunday to make sure that we make our fans happy. We had two objectives when the league started. We had to win the league and also to be champions of Mozzart Cup. The league has gone. Now this is the only other cup which is remaining with us. So we have to really come out very strongly and very committed, and we have to try and get the cup on Sunday. Geoffrey had an operation. He won't be available. He's one of the three players I'm telling you, I'm talking about. Our goalkeeper Giscard also got injured. He had an operation, and Kennedy Onyango also broke his leg and had an operation. So these are three players who definitely won't be there for selection.